Hello, jotono sari kaham. Tini norok jotono saimanno, Happy World Music Day. Jotono saimano abo je panda, haikhe o je sal jotono 21st June ni 21st no khlaijago World Music Day. Bisi brum brum palai tongo. Haiphano thangnai bisi rogo khe palai laikha chwng obo, haiphano taklai hwnkhe saimanya tamo rok wngkha kisa misa jwngjal wngkhana. Aboni bagwi World Music Day taklai rogo palaijakliya na chini hasteo. Tangkhe jotono, haiphano jesphano wngthung, jotono no Happy World Music Day, tini je music related je salno twi chonglaijak haikhe palailaijak, tei kubun state, another country rogo haikhe state rogo jotono kaham joto kheno palailaio. Chini haste rogo bo bahai kotor khe palailaikha hwnkhe teibo chao jotono thansa khe. Hwnkhe main hwnkhe ang tini je World Music Day abono tini kisa joto ani je fans tongnai rokno kisa hinwi phaimani. Happy World Music Day. Hwnkhe jotono kaham no tongmani abla. Abo norok tini jotono World Music Day to jotono je artist hai khe rwchapmung haporo je tongnai rok jotono wishes rok khailai norok, borokni wishes rok bo khwnai manano hai tei sari rokni bisingo khwnai manano. Haiphano ang khe tabuk kisa jora mankha ba samungo phaijak ba aboni bagwi kisa wishes jotono no pal khe rwna hinwi phaimani hwnkhe norok tongmano kisa kwrwngnani muchung khe hai bo kok rok swngna muchung kisa question rok swngna muchung khe swngwi mano. Bomo hai rok update rok mannani muchung rwchapmung no twi nai. Tamo khe o jora norok tongmano ani je live, je page follow khlai tongkha hwnkhe kisa jotono. Tini RS Debbarma, tini program rok da tong, World Music Day rokni. Program rok to tini tongna kubun thai rogo. Haiphano ang wasuk place rok chongwi mansukya RS. Hwnkhe tongano na ang wasuk khobor rok le manjakya tini. Tamoni live khai kha dara. Tipra Dopha, saimani ya nini mung ta, ang to Tipra Dopha hinwi simi se nukjak oro to. Live khaimani hwnkhe World Music Day, tini je Music Day palai laimani kubun state o jotono palai laio, chwngbo thangnai bisi rogo bo palai kha World Music Day. Hwnkhe tini abono tini Music Day no related khlainai jotono no kisa wish khlaina hinwi phaimani live o. Live set. Khumali, Khumali ni belai kheno hambai. Yes. Last year ni hai khailiya diba dara. Last year ni hai RS, last year ni hai ang taklai le khobor rok le maya, haiphano tongo, program tongo hinwi bo khwnaya, haiphano last year ni hai khe khlaina hinwi talsa talnwi swkang jotono chaitok laijak khwnamani. Haiphano last of tini jora ang kunu kok manhorya kho, eba khe manjui maya kho. That's it. Video last year. Belai kheno hambai RS. Tomono ani live o kisa jotono no kisa phunukma khe chamani, ang je comment khlainai hai khe nai tongnai rokno kisa jotono pal khe kisa share khlailaidi. Tangkhe borok bo kisa saimanthung je World Music Day ni tini hinwi jotono pal khe norok tomono nai tongkha khe tabuk kisa share khlai khe belai khe chanai. Tei mungsa swk swngmung rok twra tong. Hwnkhe jotono no, jotoni sal kaham, imang kaham, thinang kaham jotono wngbaidi. Aswk sawino ang ani live orono ma muthub sinai. Jotono no already share khe, RS belai kheno hambai share khlaimani bagwi nai. Nono belai kheno thankful. Okay, happy World Music Day, jotono tongthok laidi. Ajora sawino ani live orono mwthangkha. Phai kaham RS. Bye bye and take care.